põhikooli lihtsustatud riikliku õppekava arendusteemat ja samuti samale õppekavale vastavate õppematerjalide koostamise eestvedamine. Riikliku õppekava samasisulised infotonnid toimusid 12. märtsist 21. märtsini ja käesoleva nädala esmaspäevast alustasime siis lihtsustatud riikliku õppekava infotundidega. Usun, et olete mõningates juba ka osalenud. Taustaks siis nii palju, et sarnaselt põhikooli riiklikule õppekavale jõustus 2023 aasta märts siis ajakohastatud põhikooli lihtsustatud riikliku õppekava määrus. Ajakohastamise raames vaadati üle ja tehti muudatused määruse üldosas, samuti määruse kolmes lisas, ehk siis lihtsustatud toimetuleku ja hooldusõppe aine ja tegevusvaldkonna kavades, sealjuures ka nimetatud lisade üldalustes. Kuivõrd prõki ehk siis riikliku õppekava puhul toimus ainekavades lisaks sisulisele ajakohastamisele muudatus ka selles, et sealt võeti välja õppe sisu, siis prõki ehk siis lihtsustatud riikliku õppekava puhul pole õppe sisu teatavasti määruse osa kunagi olnudki. Hooldusõppe puhul, kus me ei räägi ainetest ja ainekavadest, vaid viiest tegevusvaldkonna kavast, olid koolidele olemas tugimaterjalidena nii-öelda sellised soovituslikud tegevusvaldkonnakavade raamatud, aga esiteks tõenäoliselt need ei olnud liiga levinud ja teiseks on need väga-väga ammu koostatud, ehk siis viimane aeg oli nüüd uue pilguga, uue värske pilguga käesolevate õppeprotsesside nii-öelda uuesti loomine, koostamine. Eesmärk siis see, et anda nende õppeprotsesside läbi koolidele selliseid soovituslikke juhiseid oma tegevusvaldkonna kavade koostamiseks. Nii nagu riiklikugi õppekava puhul moodustati ka lihtsustatud riikliku õppekava õppetasemete ja ainete põhised töörühmad, kelle liikmeteks on valdkonna spetsialistid, eripedagoogid, väga head eksperdid. Koostatud soovitused lähtuvad siiski põhikoolilihtsust riiklikust õppekavast ikkagi kui raamist. Ehk siis, mida ma tahan öelda, koolidel ja ka õpetajatel tuleb kindlasti õppe- ja tegevusvaldkonna kavade koostamisel ja oma õppe kavandamisel korraldamisel arvestada ja lähtuda ikkagi just enda kooli eripäradest ja enda õpilaste eripärasid arvestades. Lisaks aine- ja tegevusvaldkonna kavade põhistele õppeprotsessidele koostati lihtsustatud riikliku õppekava kolme õppetaseme kohased ja nii-öelda ainete ülesed üldosad, millest ma usun ja julgen ikkagi päris veendunud olla, on koolidel kindlasti väga-väga suur abi mõistmaks enne kõike seda, mille poolest õppe nii korralduslikust kui ka sisulisest aspektist erineb nii lihtsustatud riikliku õppekava kolme õppetaseme lõikes, aga enne kõike võrreldes siis riikliku õppekavaga. Nii, mida ma unustasin ütlemata, on see, et meie infotund salvestatakse, aga ma näen, et Elo on kenasti vist selle juba salvestama pannud. Kas on nii, Elo? Jaa, salvestab. Jaa, väga tore, aitäh. Siis oma jutuga lähen edasi. Ütlen eelkord siis, et täna tuleb tutvustamisele hooldusõppe üldosa ja tegevusvaldkonna kavade õppeprotsessid. Enne kui ma annangi sõna üle hooldusõppe töörühmale, soovin kogu seda seltskonda, kelleks on siis Tiina Eksi, Mairi Forni, Kati Kiiver ja Vahur Põldsam südamest tänada, sellepärast, et nemad ongi selle suure töö taga, mida teile kohe tutvustava siin asutakse. Ma väga tänan, et teil on mikrofonid kinni, kaamerad kinni, see tagab salvestuse parema kvaliteedi.
Ütlen ka selle ära, et HTM-i kodulehel on eraldi õppekava alamsakk ja sinna kõik õppeprotsesside kirjeldused üles laetakse. Seal on juba olemas riikliku õppekava kohased õppeprotsesside kirjeldused, lihtsustatud riikliku õppekava kolme õppetaseme õppeprotsesside kirjeldused saavad sinna üles eeldatavalt aprilli keskpaigaks. Seda nimelt see tõttu, et meil veel tegelikkuses töö käib käesoleva nädala lõpuni ametlikult, aga kuna meil oli suur soov olla riikliku õppekavaga nii-öelda samas aja aknas, et koolidel tegiks selline tervikpilt, mida õppekavade ja ainekavade koostamise toetamiseks loodud on, siis me hüppasime paati ja otsustasime, et sõltumata sellest, et meil veel töö natuke aega kestab, jagame teile juba nii-öelda olemasolevat infot. Nii, aga siis minu poolt head kuulamist, head jälgimist ja nüüd hea meelega annangi sõna üle hooldusõppe töörühmale. Olge lahked, Vahur, saan aru, et sina oled esimene. Jaa, aitäh. Ja tere kõigile. Nagu näha on meid, kes hooldusõppe õpetamisega tegelevad, üsna vähe. Et tundub, et me oleme kõik siin. Ja meie neljakesi alustasime koos siis 2019. aastal. Kati ja Mairi on siis Käo põhikoolist ja mina ja Tiina oleme Tartu Maarja kooli klassiõpetajad. Me kõik oleme hooldusõppe taseme õpilaste õpetamisega kokku puutunud juba 20-30 aastat. Ja siis Mairi on meie sassee inimene, kes on aegal sõitnud ringi Euroopas. Ja kui on leidnud midagi hooldusõppe vallas huvitavat, siis on ta toonud selle meile Eestisse. Kuna paljud hooldusõppe taseme õpilased õpivad koos toimetuleku õppe taseme õpilastega ning hõkki ja tõkki piir on mõlema taseme mängumaa, siis palju tänu toimetuleku töörühmale, kelle esitlus toimus esmaspäeval, sest nii heas seisus ei ole toimetuleku õppekava Eestis veel kunagi olnud. Ja nüüd siis mõned põhimõtted, milles me oma tööst lähtusime. Et kõigepealt meie tööstruktuur oli siis enam-vähem sarnane lõki ja tõkiga. Siis oli, et see materjal, mis me kokku paneme, oleks see mahukus oleks mõistlik, et ta ei oleks väga, väga suur ja ei oleks ka väga väike. Siis, et ei oleks liiga palju kordusi ja samas, et kõik see, mis vajaks kordamist, saaks üle korratud. Sest mõned asjad vajavad ikkagi päris palju kordamist ka. Nii, siis, et oleks olemas viited hooldusõppet puudutavale kirjandusele. Ja me oleme siis mõnes kohas siis lehekülgede kaupa nagu välja toonud, et on mingid tekstid, kus on muust asjast ka juttu, aga just nagu meid puudutav osa, et me oleme selle eraldi välja toonud. Näiteks siis Pille Häitkind ja Ülle Kuusiku erivajadustega laps koolieelses lasteasutuses. Nii. Ja siis veel viimaseks, et oleks praktilisi näiteid ja ka head teooriat, sest on öeldud ju, et pole midagi praktilisemat kui hea teooria. Et me oleme annud kätte ka mingid otsad, kellel on huvi, saab sealt edasi minna. Nii ja nüüd asja juurde, et me räägime siis vaheldumisi, anname sõna üksteisele edasi. Ja lõpus mõnikord on nii, et just tahaks küsida küsimusi, et ei taha kirjutada, ei taha pärast küsida, ma tahaks just nüüd küsida, et selleks on ka lõpus siis aeg, et mõned minutid, et kes tahab küsida, see saab küsida. Nii, palun Kati. Ja tervist ka meie poolt, et nüüd ma siis jagan slaidi. Kas näete? Ja on kenasti näha. Et lähemegi siis kohe õppeprotsesside kirjelduste juurde ja kõigepealt siis üldosa. Et esimene punkt on meil siis hooldusõppe eesmärk. Ja hooldusõppe eesmärgina me nägime siis eelkõige just sotsiaalsete oskuste arengut meie õpilaste puhul.
Ja siis seda selles vaates, et õpilane suudaks olla teistega koos, kas siis suuremas või väiksemas grupis ja käituda vastavalt ühiskonna tunnustatult normidele. Et see on siis üks kõige suurem hooldusõppe eesmärk, just see sotsiaalne pool. Ja teisena siis ka praktilised igapäevaoskused, mis siis aitavad meie õpilastel võimalikult iseseisvalt toime tulla just tuttavas olukorras. Et need kaks põhilist eesmärki oleme siis hooldusõppe puhul seatud üles. Ja kui hooldusõppe õpilane on põhikooli lõpetanud ja ka pikendatud aastad, et mis temast siis edasi saab, et siis ongi järgmine punkt jätkuteenused hooldusõppe taseme lõpetanutele. Et hooldusõppe taseme lõpetanud õpilased tavaliselt jätkavad siis täiskasvanu elu kas perekeskustes või tegevuskeskustes või päevakeskustes. Ja neile on ette nähtud erinevad riiklikud teenused, mis on alates siis 18. eluaastast võimalikud. Ja meie sihtgrupile on siis näidustatud eelkõige igapäevaelu toetamise teenuse erinevad vormid ja ka ööpäevaringse erihooldus teenuse erinevad vormid. Et tavaliselt need riiklikud teenused on siis meie sihtgruppi õpilastele näidustatud. Ja läheme siis edasi hooldusõppe põhimõtetega, et ma annan siit Mairile sõna edasi. Ja, tere ka minu poolt ja nagu Kati juba ütles, et siis jätkame hooldusõppe põhimõtetega, et nagu siit slaidi pealt on näha, et kokku tuli meil neid kuus ja siis me Katiga siin kahe peale tutvustame nad siin põgusalt ära. Et esimeseks põhimõtteks panime üldõpetuse põhimõtete rakendamine ja lõiming hooldusõppes. Ja siia oleme ka sisse toonud sellise termini või mõiste nagu tervikõppe. Ja lühidalt kokkuvõttes see siis tähendab seda, et selle peamiseks printsiibiks on siis õppimine läbi loomulike tegevuste ja sealhulgas on oluline arvestada õpilase tema päevarütmi ja tema vajadusi. Ja selle teljaks on sotsiaalsed oskused ja eakohased praktilised tegevused. Ja tervikõppes on siis erinevad tegevusvaldkonnad, mida hooldusõppes on viis. Need on kognitiivsed oskused, kommunikatsioonioskused, sotsiaalsed oskused, igapäevaoskused ja motoorsed oskused. Et kõik need on oma vahel hästi tihedalt põimitud, et piire seal praktiliselt ei olegi. Et kuna hooldusõppe õpilase puhul oleks väga keeruline tema koolipäeva üles ehitada niimoodi, et näiteks et suhtlemist õpib ta ainult emakeele tunnis ja motoorsed oskusi arendab ta ainult võimlemise tunnis, et seepärast on ka oluline, et erinevaid tegevusi ja oskusi õpetataksegi talle kogu koolipäeva jooksul. Et see aitab ka oskusi paremini kinnistada. Teise põhimõttena olema välja toonud kontsentrilisuse printsiibi rakendamine ja spiraalõppekava. Ehk siis arvestades õpilase arengut on õppe üles ehitatud kontsentriliselt esimesest kuni kolmanda arengutasemeni. Ja hooldusõppe õpilase puhul siis ikkagi see kõik algab temast, tema jaoks kõige olulisemast ehk siis õpilasest endast. Ja eelkõige lähtudes siis tema meeltest, kuna hooldusõppe õpilane ja need tegevused, mida me talle pakkume päeva jooksul on ikka hästi suures osas meelte tasandil. Ja alustataksegi seal näiteks eeltunnetuse kujundamisest ja näiteks pilgu fikseerimisest või füüsilise kontaktiga harjumisest. Ja sealt edasi juba siis minnakse näiteks kehatunnetuse kujundamisele ja oma mina teadvustamisele. Ja siis juba edasi võetakse laiemad teemad, ehk siis ümbritsev keskkond. Ja hooldusõppe õpilase puhul on väga oluline, et need teemasid võetakse läbi siin korduvalt, et neid kordusi oleks palju, et see jõuaks kõik info kinnistuda. Ja neid teemasid võib siis käsitleda natukene erineva nurga alt ja põhjalikumalt ja niimoodi siis see läbi uusi seoseid luua.
Ja kuna meie kõikide jaoks on oluline, et selleks, et aju meil infot siis nii-öelda kinnistaks neid kordusi vajaga hooldusõppe õpilaste puhul, on see kordade arv vajalik kordades suurem, et sellepärast on ka see oluline. Ja kolmanda põhimõttena oleme välja toonud õppimine läbi meelte ja praktilise tegevuse. Et nagu ma ka siin just mainisin, et hooldusõppe õpilasega ikkagi need tegevused on peamiselt meelte tasandil ja läbi praktiliste tegevuste, et siis me pidasime ka vajalikuks, et see siia nii-öelda eraldi punkti või siis põhimõttena välja tuua ja seda natukene kirjeldada. Et me oleme siin kirjeldanud selles põhimõttes nii-öelda 8 erinevat meelesüsteemi, mille siis omavaheline koostöö ja toimimine on oluline selleks, et õpilane iga päev siis oma tegevuste ja toimingutega hakkama saaks. Ja need meelesüsteemid, mida me siin kirjeldanud lühidalt oleme, on visuaalne, auditiivne, taktiilne, gustatoorne, olfaktoorne, vestibulaarne ehk siis meie tasakaalumeel, proprioceptiivne ehk siis meie süvatundlikkus ja interoceptiivne ehk sisetundlikkus. Et kindlasti mõned need meeled on tuttavamad kui teised, aga et kui see kogu meie materjal saab avalikuks, et siis saab ka nendega siin põgusemalt tutvuda. Ja hooldusõppe õpilase puhul on tegelikult ikkagi vähemalt ühe, tegelikult enamasti isegi rohkemate meelesüsteemide töö on häirunud, mis siis tähendab, et talle selline kõrvaline tugi ja kõrvaline abi on väga-väga oluline. Ja kuna see meelesüsteemide töö on häirunud, siis me oleme ka natukene siin kirjeldanud sellist teemat nagu sensoorse integratsiooni häire, mis siis tähendab seda, et meelesüsteemide töö on siis häirunud, kas siis info ümbritsevast keskkonnast on puudulik või moonutatud ja võib esineda üli- ja alatundlikkust. Ja siin kohal oleme ka siin kirjeldanud, et ka koostöö tegevusterapeudi ja füsioterapeudiga on olulised, et kes siis aitavad selle meelte süsteemi ja siis selle mitte toimimisega natukene siin hakkama saada. Ja kuna sellised praktilised tegevused, nagu mainitud sai, on hästi olulised, siis me oleme siin välja toonud ka mõned sellised meetodid või tegevused, mis meie aastate pikkuses praktikas siis on hooldusõppe õpilasele sobinud. Et ma nüüd pikalt ei hakka siin välja tooma, et me oleme tegelikult ka siia materjali põiminud selliseid hüperlink, ehk siis kui te seda materjali kunagi loete ja sellega tutvute, et siis ta nii-öelda viskab teid kuhugi interneti lehele, kus siis saab juba nagu põhjalikumalt nende tegevuste ja meetoditega tutvuda. Ja selleks, et me ikkagi pärast aega mahuks, ma annan Katile sõna tagasi. Ja aitäh, et ma lähen edasi neljanda põhimõttega, et on siis õpilase juhendamine ja abistamine. Et siin kohal oleme siis välja toonud väga konkreetsed juhendamise nipid ja võtted, mis tegelikult on päris universaalsed ja toimivad siis hooldusõppe õpilaste puhul, mis meie oma pika praktikaga oleme siin kogunud kokku. Ja ka juhendamise raskusastmed, et kuidas me hooldusõppe õpilast juhendame, et on välja toodud selline gradatsioon alates füüsilisest juhendamisest kuni suulise juhendamiseni välja. Et need on ka, ma siin ette lugema neid kõike ei hakka, et saate siis ise tutvuda. Järgmine punkt on alternatiivkommunikatsioon. Et hooldusõppe õpilane on siis sellisel tasemel, et tema kõneabil ei suhtle ega saa ka kõnest aru, et see on ütleme hooldusõppe õpilase sinna tausta sisse kirjutatud, et nii see on. Sellepärast oleme siis alternatiivkommunikatsiooni siia ka välja toonud.
Ja selle punkti all siis räägime, mis see alternatiivkommunikatsioon üldisemas tähenduses on, mis on õpetaja roll alternatiivkommunikatsiooni õpetamisel õpilasele. Ja alternatiivkommunikatsiooni kasutame siis kasutavad meie õpilased siis nii eneseväljenduseks kui ka kõne mõistmiseks, ehk siis kõne mõistmine on ka neil mitte eakohane. Ja oleme toonud välja erinevad alternatiivkommunikatsiooni meetodid ja vahendid. Lühidalt, et pikemalt räägime me alternatiivkommunikatsiooni meetoditest ja vahenditest kommunikatsiooni tegevusvaldkonna all, aga siin põhimõtete juures on välja toodud üldisemalt, mis meetodid võiksid meie õpilastele jõukohased olla. Ja on siin ka ära nimetatud nii pildipõhist suhtlemist kui ka kommunikaatoreid. Viiplemist, esemelist kommunikatsiooni. Et need on siin põgusalt kõik ära mainitud, aga täpsemalt on selle kohta kirjas siis kommunikatsiooni tegevusvaldkonna all. Ja on välja toodud ka, mis on need põhimõtted, mille alusel valida alternatiivkommunikatsiooni vahendit hooldus õppe õpilasele. Järgmine punkt siis on eakohasus ja jõukohasus. Selle oleme pannud siia ka sisse selle võttega, et millest me täna rääkinud ei ole, on see, et hooldusõppe taseme õpilane on eakohase arenguga võrreldes siis oma kognitiivse poole pealt 0-2 eluaastat. Ja ütleme, väga suured käärid tekivad siin jõukohasuse ja eakohasuse vahel juba ette on siia sisse kirjutatud, et okei, et meie õpilased on küll, ütleme, kuni kaks aastat siis kognitiivse poole pealt, aga see ei tähenda seda, et me nende õpilastega käitume kuidagi just kui nagu väikelastega, vaid et kui nad on seal teismelised või noorukias, siis see eakohasus on väga oluline arvestada, et see annab eakohane kohtlemine annab õpilasele just tema väärikuse. Et suhtumine õpilasesse peab olema eakohane, aga õppemeetodid ja tegevused on siis jõukohased õpilasele. Et see pärast oleme pidanud oluliseks siin selle punkti ka välja tuua ja natuke seletada selle kohta, et millised vahendid võiksid olla eakohased ja millised õppematerjal võiks olla eakohane. Et, ja et me ei võtaks automaatselt üle lasteaia või veel väiksemate laste laule või tekste, et proovime ikkagi ja need meetodid hoida küll jõukohased, aga suhtumine õpilasesse on eakohane. Ja annakski sõna nüüd edasi Vahurile, kes räägib meil siis, milline see õpilane hooldusõppes on. Ja ma jätkakski Kati teemat, et ma just käisin novembris ühe oma õpilase 35. aasta juubelil ja mul tuli just meelde, kuidas me omal ajal tegime, kooli ajal tegime õpilastele disko korraldasime tantsu õhtu ja iga õpilane pidi valima endale lemmik loo. Ja kuna tema oli käinud Maarja küla kontsertitel, siis tema lemmik lugu oli, ta oli vist 7-8 klassel, ratast oli noormes ja tema lemmik lugu oli siis Üllar Saaremäe üks selline heavy metal lugu, mis pani teda seal ratastoolis siis hüppama. Nii et vanaemal oli väga raske kinni hoida. Nii. Ja siis, kes kuulas esmaspäeval toimetuleku õppe esitlust, siis nemad ka rõhutasid just seda mõiste arengutase kasutamine
nii toimetuleku õppes kui hooldusõppes. Et ma kordan korraks üle need asjad siis. Et hooldusõppe õpilane võib olla erinevates tegevusvaldkondades erineval tasemel. Näiteks võib ta olla kognitiivselt kolmandal tasemel, aga motorika osas teisel tasemel. Siis õpilane võib jääda mõne tegevusvaldkonna puhul samale tasemele kogu õppeajaks. Et kogu see õpetus toimubki selle taseme sees. Ja pärast me näitame, et seal on õppida küll. Ja näiteks siis veel, et kui õpilane on omandanud enne põhikooli lõppu mingis tegevusvaldkonnas kolmanda taseme pädevused, jätkatakse selles valdkonnas tööd toimetuleku õppe alusel tasemelt, kus õpilane hetkel on. Et seal on vaja siis kasutada ka toimetuleku õppekava. Ja veel üks variant on, et kui õpilasel on süvenema kuluga haigusdiagnoos, siis võib ta liikuda ka tagasi madalamale tasemele ja õpetamise eesmärgiks on eelkõige pakkuda õpilasele turvalisuse ja heaolu tunnet ning säilitada olemasolevaid oskusi. Ja seal me oleme toonud ka näiteid õpilastest erinevatest. Ja ma tahaksin siin kindlasti rõhutada seda, et igal hooldusõppe tasemel õppiv, hooldusõppe tasemel õppiv õpilane vajab enda ümber sotsiaalset keskkonda ja teistpidi, et iga õpilane annab oma panuse, oma olemasoluga teiste sotsiaalsesse keskkonda. Et nii nagu Kati ütleski, et see eesmärk on just see sotsiaalne pool meil väga tugevalt rõhutatud. Ja mis puudutab hooldusõppe õpilast, siis sageli on kool see ainuke koht, kus õpilasel on ainus võimalus kogeda eakaaslaste keskkonda. Nii, aga ma annan edasi sõna Tiinale, kes räägib siis hindamisest hooldusõppes. Tere! Mina räägin siis hindamisest. Ja hindamine on selline tore mitmetähenduslik sõna, et väärtustame me õpilasi ka, aga hetkel ma räägin õpilase õpitulemuste hindamisest. Hooldusõppes õpilasi numbriliselt ei hinnata, aga nemad saavad tagasi sidet vahetult peale tegevust või siis tegevuse käigus. Ja kuigi tavapedagoogikas tänapäeval ei peeta heaks tooniks õpilase kiitmist, vaid tuleks hinnang kanda tema õpitegevusele või tulemusele, siis tegelikult hooldusõppes on täiesti kohane, kui õpilast kiita. Talle võib verbaalselt tagasisidet anda, võib näidata žesti, võib füüsiliselt talle pai teha, võib näidata talle PCS-pilti või premeerida teda mõne toreda tegevusega. Nüüd lapsevanematele või spetsialistidele väljaspool kooli esitab õpetaja suulise või kirjaliku hinnangu lapse arengu dünaamika kohta. Ja kolmas koht, kus hinnang tuleks anda, on siis õppeaasta või muu kokkulepitud perioodi lõpul individuaalses õppekavas. Ja püstitatud eesmärkidele antakse siis hinnang, kas tuleb toime abiga. Sellisel juhul tuleks kirja panna ka see, millise abiga ta toime tuleb. Ja hinnangud ei tule toime kokkuvõtvas hindamises ei kasutata. Siis tuleks täpsustada seda, kas oli valesti valitud eesmärk või oli vale metoodika või ei olnud lihtsalt õpilane veel valmis seda täitma. Ja nii me liikusimegi edasi individuaalse õppekava juurde. Ja individuaalne õppekava koostatakse igale hooldusõppe õpilasele üheks õppeaastaks. Nüüd individuaalse õppekava nii-öelda teine pool on individuaalne arengu jälgimise kaart. Ja kui õppekava on üheks õppeaastaks, siis õpilase individuaalne arengu jälgimise kaart läbib kogu õpilase kooliteed ja liigub vajadusel koos õpilasega ühest asutusest teise. Vorm on koolidel vaba, aga praegu te võitegi näha seda vormi, mida meie teile välja pakume ja seda vormi siis iseloomustab uue asjana see, et
Tegevusvaldkondade kaupa on eesmärgid ja individuaalses arengujälgimiskaardis on õpilane kirjeldatud ka tegevusvaldkondade kaupa. Nüüd meie nägemuse järgi on individuaalne õppekava elav dokument ja seda võib õppeaasta jooksul muuta. Kui eesmärgid saavad varem täidetud, siis tehakse märge, pannakse kuupäev ja samuti võib eesmärke aasta jooksul lisada. Mõnikord muutuvad asjaolud, näiteks õpilane saab uued jalanõud ja ta peab õppima teistsuguseid kinniseid kinnitama. Ja kindlasti peaks arvestama ka kooli traditsioone ja siis lapse huvisid ja kodust tausta. Ja siin kohal peaks kindlasti siis lapsevanemaga koostööd tegema. Ja dokumentides on antud ka sellised viited õpetajale, mida võiks mingis lahtris kirjeldada. Näiteks, milliseid meeli laps eelistab, kas mingi meele osas võib täheldada ala- või ületundlikkust ja kuidas seda keskkonnaga tasakaalustada. Ja siis me jõudsimegi arengukeskkonda, mis neid meeli silmas peab. Ja arengukeskkonnast rääkides räägime kolmest keskkonnast. Füüsilise keskkonna puhul on rõhk ligipääsetavusel ja turvalisusel. Sensoorne keskkond ongi hooldusõppes keskse tähtsusega, sest õpilase kontakt maailmaga toimub enne kõike meeleelundite abil. Ja et õpilane ei suuda enda jaoks sageli keskkonnast tulevaid stiimuleid filtreerida, siis tuleb tema keskkond hoolikalt läbi mõelda. Võib esineda nii üle kui alatundlikkust. Tuleb tekitada õpilasel võimaluse eraldumiseks, kasutada vajadusel kõrvaklappe või vastupidi leida ruumis võimalust aktiivsemaks füüsiliseks tegevuseks. Sotsiaalse keskkonna puhul on oluline, et laps tunneks ennast hästi ja turvaliselt. Keskkond peab olema etteaimatav ja struktureeritud. Tuleb valida jõukohane kommunikatsiooniviis ja õpilane peaks saama kogeda siis edu ja iseseisvust. Ja oluline on märkida, et õpikeskkond võib paikneda ka väljaspool kooliruume. Aitäh! Liigume järgmise punkti juurde. Nii, ma võtan siis siit Tiinalt sõna jälle üle. Ja meil siin järgne selline suurem blokk siis oligi tegevusvaldkonna kavad. Ja nagu ma esmalt põgusalt ka need ette loetlesin, siis hooldusõppes neid tegevusvaldkondi on viis. Ja need kognitiivsed oskused, kommunikatiivsed oskused, motoorsed oskused, igapäevoskused ja sotsiaalsed oskused. Ja kõikide nende tegevusvaldkondade juures me esmalt oleme välja toonud siis arengutasemed 1-3 tabeli kujul. Ehk siis me leidsime, et tabeli kujul on nüüd kuidagi silmale lihtsam hoomata ja siis need erinevad arengutasemeid oma vahel võrrelda, et kus arengutasemel sinu õpilane parasjagu võiks olla. Ja kõik need tabeled on siis kooskõlas selle põhikooli lihtsustatud riiklik õppekava lisa kolmega, ehk siis hooldusõppe õppekavaga. Et me neid tabeleid selles mõttes sinna ette ei hakka lugema, aga et meie Katiga tutvustame siis kommunikatiivseid ja kognitiivsete oskuste valdkondasid ja nende mõlema puhul me oleme siis aluseks võtnud, et noh, Kati juba rääkis, et hooldusõppe õpilane on seal oma arengutasemelt, ütleme, et siis 0-2 aastat ja meie siis jagasimegi need arengutasemed järgmiselt, ehk siis esimene arengutase
nii kognitiivses kommunikatsioonioskustes vastab eakohase lapse arengule 0-6 kuud, teine arengutase 6-18 kuud ja kolmas arengutase siis 18-24 kuud, ehk siis eakohase arenguga lapse puhul. Ja samuti me oleme siis kõikide nende tegevusvaldkondade juures välja toonud sellised erinevad praktilised tegevused ja harjutused, mida siis oleks hea hooldusõppeõpilasega läbi teha. Ja meie praktikas on need toiminud ja need on sobilikud nende jaoks. Ja et kuna siin kognitiivsete oskuste puhul, et see sensoorne stiimul on ikkagi siis kognitiivse arengu aluseks, siis on ka meelte stimuleerimine ja erinevad tegevused meeltega on väga olulised, eriti just ehk siis hooldusõppe esimesel arengutasemel, kus see tegevus ja koolipäeva ülesehitus ongi praktiliselt meelte tasandil tegevused kõik. Aga sellest hoolimata, et kõik need tegevused, mis me siin välja oleme toonud, sobivad ka teisele ja kolmandale arengutasemele hooldusõppes. Et ma ei hakka siin nagu neid tegevusi jällegi kõik niimoodi üles loetlema, aga me oleme siin näiteks välja toonud harjutusi ja tegevusi erinevatele meeltele, näiteks siin nägemismeelele, haistmismeelele ja maitsmismeelele, sellised lihtsad jõukohased tegevused. Samuti oleme näiteks mõned head tegevused probleemi lahendamise oskuse õpetamiseks toonud, ehk siis probleemi lahendamine kui siis tahtlik käitumine mingi eesmärgi saavutamiseks ja hooldusõppeõpilane kasutab siis kas inimest või mingit eset enda jaoks abivahendina. Ja oleme ka siin toonud harjutusi välja või tegevusi ruumiliste suhete õppimiseks, motoorseks jäljendamiseks, esemete käsitsemiseks ja nii edasi. Ja siin on samamoodi, et on siin lisaks nendele tegevustele, meil on mõndade kohtade peal välja toodud ka sellised hüperlingid, mis siis viivad teid jällegi kuskile interneti lehele edasi, kus te saate siis tulevikus seda infot ja materjali vastavalt vajadusele juurde lugeda. Ja siis praktika koha pealt kõik ja siis Vahurdele pärast räägib ka sellest, meil on ka selline teoreetiline taust natukene seal kirjeldatud, et Vahur räägib sellest mõne aja pärast põhjalikumalt. Ja ma lähen edasi kommunikatsiooni oskustega praktikas, et siin samamoodi oleme toonud välja väga praktilisi harjutusi, tegevusi selles vallas ja kommunikatsiooni oskuste tegevusvaldkond on väga tihedalt seotud ka logopeedi tööga, et õpetajal on siin kindlasti logopeediga tihe koostöö selles vallas, mis puudutab näiteks kõneorganite motoorikat, et kommunikatsioon on ja selline õpetaja ja logopeedi selline jagatud teema, ütleme nii. Siis harjutusi orienteerimisreaktsiooni tekeks, väljendite mõistmise koha pealt erinevad praktilised harjutused ja eneseväljenduse koha pealt jällegi toon siis sisse selle alternatiivkommunikatsiooni ja siin me oleme täpsemalt kirjeldanud ära erinevaid meetodeid, mis võiksid sobida just hooldusõppe õpilasele. Et neid erinevaid alternatiivkommunikatsiooni vahendeid ja meetodeid tänapäeval maailmas on juba väga palju ja erinevaid, aga meie siis jah, oleme siia toonud need, mille kohta meil on ka endal kogemus ja teame, et need meie sihtgruppi õpilaste puhul ka töötavad. Et täpsemalt on siis viidatud aspektidele, et jällegi, et kuidas seda alternatiivkommunikatsiooni vahendit valida, millised võiksid olla ümbritseva keskkonna eeldused, et see vahend ilusti käiku läheks,
Ja siis ülevaade jah, erinevatest alternatiivkommunikatsiooni vahenditest erineval raskusastmel, et on siin esemelisest kommunikatsioonist juba täpsemalt räägitud, sest esemeline kommunikatsioon hooldusõppeõpilaste puhul on väga asjakohane kindlasti. Et esemelise kommunikatsioonil on ka erinevaid alaliike, et nendele oleme siin viidanud. Siis lihtsustatud viibetest räägime natuke täpsemalt, mis on siis mõeldud kuuljatele erivajadusega õpilastele. Kommunikaatoritest räägime siin peatükis nii sellistest kõrgtehnoloogilistest kommunikaatoritest, mis näevad välja nagu tahvelarvutid ja mida võib-olla erinevates koolides juba näha ka on. Ja ka sellised lihtsamad kommunikaatorid, kus siis nupule vajutades tuleb häälsõnum, mida siis see õpilane soovib edastada. Siis räägime lähemalt ka erinevast piltkommunikatsioonist, nii üksikpiltidest kui ka piltidest koostatud lausetest, ehk siis meetoditest, mis võimaldavad ka lausetasandil suhelda. Et lausetasandil suhtlemise piltmeetodeid on maailmas ka juba päris mitmeid, et meie siin tutvustame eelkõige siis pildivahetusmeetodit ehk PECS, poodmeetodit ja ka Soomest tulnud lausetasandit võimaldav suhtlusmeetod ja suhtlusraamat, mida tegelikult praegu Eestis siis Eestis saab ka juba osta ja neid suhtlusraamatuid, pildikeelseid suhtlusraamatuid, kus saab lausetasandil suhelda. Ma ei tea, kas võib siin reklaami teha, aga ühesõnaga Tamme Triinu tegeleb siis nende suhtlusraamatutega. Ja kui me mõtlemegi siis hooldusõppeõpilase puhul, et milline vahend see oleks, mis temale kõige rohkem sobib. Et oluline ongi silmas pidada, mis on õpilase kommunikatsiooni vajadus, et mida ta võiks soovida väljendada ja et mis on temale jõukohane vahend. Et see on nagu kommunikatsiooni tegevusvaldkonna juures oluline. Ja nüüd, Vahur, kas sa tahad teoreetilisest taustast ka pisut rääkida? Ja. Nii, et teoreetiline taust sai siis siia kognitiivsete oskuste juurde 1-2 ja kommunikatiivsete oskuste juurde 2-2. Et 2017. aastal ilmus siis Aaro Toomela lapse arengut kirjeldav raamat, mis lähtub siis tema struktuursüsteemsest teooriast, mis on siis edasi arendus Leff või Kotski teooriatele, millest eripedagoogika osakond suures osas lähtub, aga ka kõigi teiste teooriatega on ta suhtes. Ja me oleme seda tema teooriat lihtsustanud ja kokku võtnud siin mõlemas osas, et me oleme kirjutanud mõnikaid põhimõtteid siia kirja, mis puudutab eakohase lapse arengut. Ja oleme toonud välja ka tegevused, mida siis laps esimese kahe aasta jooksul teeb. Ja kuidas need arengustaadiumid on kooskõlas meie arengutasemetega, meie kolme arengutasemega. No näiteks selline põhimõte, et lapsed alustavad õppimist juba esimestest elupäevadest alates. Et, ja siis ta kirjeldab, mida siis õppimine tähendab, et eakohase lapse puhul me võib-olla ei märkagi mingid asju, et mida see õppimine siis on, mida ta siis õpib. Aga siin on siis põhjalikumalt välja toodud, mis need tegevused on ja kuidas see raskusaste siis muutub. Nii, aga sellel ma rohkem siis ei peatuks praegu. Ja siis kui korraks see kõneelsete protsesside arengu juures ka, et seal ma rõhutaksin seda, et keskkonnas on vähemalt sama oluline kuulaja roll, sest laps alguses ei anna oma häälitustele tähendust, vaid
vaid just see on täiskasvanu, kes peab andma lapse tegevusele tähenduse. Ja see on nagu hooldusõppe õpilaste puhul eriti oluline, et meie peame olema need, kes mingitele esmastele häälitsustele või liigutustele anna või miimikale saab anda tähenduse ja kuidas see siis toimub. Et see, et teispidi, et sõnumil peab olema tõlgendaja ja tõlgendada saab ka tähenduseta sündmusi. Et see on väga huvitav ja väga oluline hooldusõppe õpilaste puhul saabuti märgata neid asju. Nii, aga praegu on kell nii kaugel, et kui hetkel keegi tahab küsida, et siis on seal see tõsta käe tõstmise märk, et palun andke sellega märku, aga ma annan hetkeks siis edasi Tiinale, kes räägib motoorsetest oskutest. Jaa, võtan üle. Motoorika tegevusvaldkond on siis ainukene tegevusvaldkond, mis ei ole võrreldav mingi madalama vanuse tasemega. Ja see on otseselt seotud õpilase liikumisvõimega. Nüüd enamasti ei ole õpetajal liikumisõpetuse või füsioteraapia tausta, seega ta peab väga tihedalt koostööd tegema liikumisõpetaja või füsioterapeudiga, sest ainult nende pakutavatest tundidest jääb häbematult väheks õpilase jaoks. Ja kui esimese taseme hooldusõppe õpilased on enamasti oma liikumises täiesti sõltuvad kõrvalisest abist, siis kolmandal tasemel võivad olla juba väga tragid liikujad. Ja nüüd peakski leidma igale õpilasele siis esimesel tasemel sobiva abivahendi asendi säilitamiseks, liikumiseks ja kindlasti peaks ta saama päeva jooksul oma asendit muuta. Liikuva õpilase puhul tuleb teada, mis on tema koormuse taluvus. Ja liikuva õpilase puhul oleks hea kasutada erinevaid liikumisradasid. Nüüd lisaks, kui me juba füsioterapeutiga räägime, siis tuleks rääkida ka töötaja enda ergonoomilistest töövõtetest, et mitte endale liiga teha. Ja motoorne tegevusvaldkond on väga tihedalt seotud teiste tegevusvaldkondadega. Näiteks igapäeva oskused, mida paremini sa liigud, mida paremini sa koordineerid oma liigutusi, seda lihtsam on sul riietuda, seda lihtsam on sul süüa. Samas on kehaosade ja liigutuste teadvustamine osa kognitiivsest arengust. Liikumisharjutuste abil saab tasakaalustada meeli, ja nad on abiks siis raskesti mõistetava käitumise vähendamisel. Liikumisharjutused toetavad ruumisuhete tajumist ja on sotsiaalse iseloomuga, näiteks palli veeretamine kaaslasega. Ja nüüd põhiline osa sellest motoorsest tegevusvaldkonnast ongi meile koosneb meie parimatest harjutustest, mida me oleme kasutanud. Ja osa harjutustest on sellised, mida saab teha nii-öelda rütmika vahenditega. Erinevad pallid, riisikotid, rõngas, lint, stepipink. Ja teine osa harjutustest on peenmotoorika arendamiseks. Ja need omakorda haakuvad käelise tegevuse ja igapäeva oskuste arendamisega. Aga aega on napilt, nii et ma annan Vahurile sõna tagasi. Ja nüüd olemegi jõudnud siis tagasi selle juurde, millest Kati alustas, et sotsiaalsed oskused. Ja siin on meil kaks punkti, siis sotsiaalsed oskused praktikas ja raskesti mõistetav käitumine. Et sotsiaalsed tegevusvaldkonda võib pidada siis hooldusõppes üheks kõige olulisemaks valdkonnaks, kuna tervikõppe lõimimise teljeks on just sotsiaalsed oskused. Ja ka hooldusõppel õppiv õpilane, tal tuleb õppida järgima teatud käitumisnorme. Selle saavutamiseks peab õpilane saama kogemusi ja omandama vajalikke oskusi turvalises koolikeskkonnas ning seeral neid sotsiaalsed oskusi erinevates loomulikes igapäevastes keskkondades harjutama,
ning rakendama. Ja see on ka väga suuresti kooli ülesanne, et kõigepealt siis oma klassiruumis harjutada neid siis koolis laiemalt mingi kooliüritustel ja siis ka väljas käimine, teatris käimine, kontsertil käimine, õues käimine, jalutamas käimine, reisidel käimine, et paljud oolisõppe õppilased seda ilma kooli tegevuseta ei tee. Ja sotsiaalsete oskuste õpetamisel on abiks ka sotsiaalsed lood, mis meil on siin eraldi välja toodud. Ja võib-olla veel peaks rõhutama seda, et igal oolisõppe õpilasel peab olema võimalus osa võtta rühmas toimumast õppetegevusest. Et näiteks tehke ringis istudes korda mööda mingit tuttavat harjutust ja selle tähtsus on see, et teised saaksid jälgida harjutust tegevat õpilast ja samas õppida oma järjekorra ootamist. Et kui on see võimalus või selline variant, et hooldusõppe õpilane õpib koos toimetuleku õppe õpilastega, siis see on igal juhul väga oluline, et nii õpivad nad üksteist märkama. Ja siin sotsiaalsete oskuste juures teine punkt on ka väga oluline ja sellega on vahel väga raske toime tulla. Et see on siis raskesti mõistetava käitumisega tegelemine. Ja siin me oleme välja toonud, et kuidas võib probleemne käitumine avalduda. Siis kolm peamist põhjuste kategooriat ja ka probleemse käitumise eesmärgid. Need on võetud siis tegevusjuhendaja käsiraamatust, mis on Tervise Arengu Instituudi poolt välja antud. Ja veel oleme kirjeldatud nelja energiasööstu põhjust, mis on siis pärit autismilogistikast. Ja viimane oskuste valdkond on siis igapäevaoskused. Ja hooldusõppe taseme õpilastel kulub selleks märgatav osa päevast. Ja uute oskuste omandamist tuleks alustada tuttavas keskkonnas. See loob õpilasele turvatunde, mis on aluseks õppimise õnnestumisele. Oskuste kinnistamiseks tuleks omandatud oskusi harjutada erinevates keskkondades. Siin me räägime siis riietumisest, hügieenist, söömisest. Ja seal oleks ka oluline siis vaadata seda, et kus see õpilane siis parajasti on. Millise oskuse juures, et kõik oskused tuleb välja võtta osaoskuste kaupa ja siis on näha, kus õpilane siis oma arengus parasega on, et järgmise osaoskusega edasi minna. Ja see me oleme ka siis toonud välja ka pildilise materjali, et kuidas PCS-piltidega näiteks need oskuse õpetada. Nii, aga me olemegi praegu jõudnud omadega lõppu. Ja nüüd on küsimuste aeg. Jaa, aitäh teile kõigile. Kui nüüd on küsimusi, siis olge head, julgelt küsige. Praegu on suurepärane võimalus, julgen küll öelda Eesti parimatelt küsida. Samas kui kohe nüüd praegu küsimusi pähe ei turgata, siis väga tore, Virge Kuris, palun. Tere. Minul on nüüd selline küsimus, et kas selles uues siis hooldusõppe kavas on ka ikkagi ainult need lapsed nagu mõeldud hooldusõppe all, kes on kognitiivse tasemega kuni 2 aastat, et minu küsimus käib nüüd nende laste kohta, kelle psühhiline tase
ei võimalda, tema kognitiivne tase võib olla väga palju kõrgem, aga tema psüühika ei võimalda tal iseseisvalt toime tulla, ehk ta ei saa olla toime tulek, sest toime tuleku eesmärk on iseseisv toime tulek, et ta jääb hooldusõppe tasemele. Noh, ma võrdlen Soomega, kus on tõesti see, et olgu ta või peaaegu tava arenguga, aga kui tema võimekus iseseisvalt toime tulla, noh, ei ole tal seda võimekust, sest et noh, ta ei suuda enda psüühikat absoluutselt kontrollida, eks ole, nagu meil on rasked lapsed, et kas tema siis ei lähe hooldusõppe alla. Et kuidas see nagu, see on suurem süsteem, noh, ütleme ka see, et mida rajaleid ja sellisele lapsele määrab, eks ole, õppekavaks ja nii edasi. Ja ei, väga hea küsimus. Ja see on olnud meil ka teemaks, et tõepoolest, et meil on kogemus nii lihtsustatud õppekaval õppiva õpilasega, kes on suunatud toimetulek õppele, sellepärast, et ta lihtsalt ei suuda seal keskkonnas neid asju omandada, kuigi tal kognitiivsed võimed on lihtsustatud õpilase tasemel, et samamoodi on ka hooldusõppe tasemel. Et tõepoolest, et võib olla toimetuleku õpilasi, kes on suunatud siis hooldusõppele ka. Aga seal praegu ma pean ütlema ka seda, et rajaleidides on või siis mõningates rajaleidides on ka sellega probleeme, et õpilane on suunatud valele õppekavale. Aga mis puudutab meid, siis on ikkagi niimoodi, et meie lähtume õpilasest, nagu Kati ja Tiina ütlesidki ja Mairi, et meie lähtume alati õpilasest, et nii on. Ja. Aga selgem see, et seal teatud segadus on, noh, just suunamise mõttes. Kati ja Tiina äkki Mairi tahate lisata midagi? Et ma mõtlen ka, noh, ma ise enda poolt ütlen veel, et ma mõtlen ka nagu seda olukorda, eks ole, et kuhu ta läheb edasi, et noh, et see õpilane, eks ole, ta läheb edasi nii või teisiti hooldusasutusse, noh, hooldusteenusele mingisugusele on just tänu sellele, et tegelikult ta vajab 24/7 järelvalvet, et ta ei saa olla ka 5 minutit üksinda. Ta võib olla, noh, ütleme minu klassi õpilane, siis noh, ta ei ole tavavõimekusega, eks ole, ta on seal, ütleme, 6-7 võib-olla oma arengutasemelt, on ju kognitiivselt võimelt. Aga noh, igal juhul see on tema tulevik, on igal juhul see sama teenuseks täishooldusteenus, sest et seal ei ole mingit varianti, ta ei tule ise seisvalt toime ka noh, paari minutit. Jah, need jätkuteenused on mõeldud ka paremate kognitiivsete võimetega inimestele, kellel järelvalve on ikkagi tagatud, see on 24/7, aga ma mõtlen lihtsalt, et hooldusõppe õppekava on mõeldud nagu me ütlesime 0-2 ja seal on ka, ütleme, see kognitiivne pool niimoodi mõeldud, et kas sellel õpilasel, kui ta on nutikam, ei hakka mitte igav siis hooldusõppe õppekava järgi õppides. Et ma saan aru, et seal võivad olla mingid käitumislikud teemad, aga ütleme, et mis talle nagu kognitiivselt pinget pakuks, see äkki hooldusõppe õppekava jääb talle natukene liiga lihtsaks. No, mina näen nagu seda, et noh, nii või teisiti me teeme lõpuks ju selle individuaalse õppekava, kus me arvestame lapse tegeliku taset, tegeliku seda noh, tunni sisu on ja ma annan talle ülesanded vastavalt sellele, mida ta suudab. Aga et noh, laiemas pildis nagu just see õppekava, et kas õppekava ei peaks nagu lähtuma siis sellest, et kuhu, mis on tema tulevik? Selline mõte. No jah, need jätkuteenustest ma muidu, jah, seal alguses rääksin ka ja mul on nende jätkuteenustega ka kokkupuude, et hooldusõppe õppekava järgi õpilased, kes on lõpetanud kooli, on nendel jätkuteenustel, mis olid need igapäevaelu toetamise teenused erinevates vormides või ööpäevaring, et nendega nad tulevad toime küll seal olemisega, ütleme siis nii. Seal on see pool ka, et on, eks ole, eri tugi ja tõhustatud tugi ja seda eri toele võib suunata ükskõik, mis õppekava õpilast, et ta võib olla ka tavaõppekava õpilane, et kui tal on vaja eri tuge, siis ta saab selle eri toe ka. Aga nagu jah, ma alguses ütlesin, et hooldusõppe õppekava ja hooldusõppe õppimise põhieesmärk ongi see sotsiaalne pool. Ehk siis ta tuleks toime erinevates rühmades, väiksemas või suuremas grupis ja nende üldtunnustatud ühiskondlike normidega, et noh, see kindlasti on antud juhul nende õpilaste puhul kaagi selline
suur väljakutse ja õppimise koht, aga suurem eesmärk, et ta tuleks toime erinevas inimgrupis, kas siis üks ühele või väiksemas või suuremas grupis. No nii, kell on tegelikult 17.01. Ühe küsimuse võib meil võtta, kui kellelgi on küsimusi. Aga kui ei ole, siis ma julgustan küsimuste tekkimise korral siis, kui te materjali päriselt lugema hakkate ja sellega tutvute neid esitama, küsimusi esitama, siis sellel samal õppekava veebil olevas korduma kippuvad küsimuste rubriigis. Et võib-olla praegu on infot oli nii palju ja kõik kohe nagu ei suudagi läbi nii-öelda seedida, et materjali rahulikult lugedes siis on aega ja võite sinna korduma kippumate küsimuste rubriiki oma küsimused panna, siis mina omakorda saadan ekspertidele selle küsimuse edasi ja koos me saame vastatud. Aga tõmbame siis otsad kokku. Veel kord suur tänu Vahurile, Katile, Mairile ja Tiinale. Olete ära teinud super suure töö, suur kummardus teile. Väga loodan, et koolid materjali hoolega kasutama hakkavad ja sellest nii-öelda enda omaks teevad ja kasu näevad selles asjas. Aga kena, paneme siis salvestuse kinni, Elo, aitäh sulle ja mis siin ikka, kena